Hello NNC viewers khan, aji la first te PHED minister Jacob Zhimomi pra tai laga opor te laga aru tai laga department te laga laga allegations etu laga opor te tai clarify kuri ase. Minister para koa tu hoishile Nagaland te Jal Jeevan Mission laga under te funds laga eku misappropriation hua nai na koi ase. Etu tu hoishile funds laga ulta palta khela mela hua nai na koi ase. Juntu tu hoishile Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization pra allege kurishe. Tai para koishe ki hoi, public khan tu hoishile every right ase tahan question kurile aru tahan janibole. Etu tu minister para koi ase ki tai etu allegations pra tai olop mon dukh hoishe. Hoile bi tai hope kuri ase koina koi ase ki etu allegations tu hoishile kunba manu laga enika motive tu nohoi ki tai laga image biya kuribo na. Etu te tai para koa tu hoishile Jal Jeevan Mission Nagaland te implement kura tu hoishile ekta bishi success story ase na koi ase. 92% ghor khan te tap water connection ahishe enika tai para etia bi koi ase. Aru etu tu hoishile first phase te na koi ase. Juntu department tu hoishile every ghor te bosti areas khan te ekta water tap connection dibole thaishe. Etia tai para koa tu hoishile etu project te tinta parties khan para kam kuri ase hoishe. Ekta tu hoishile PHED tahan la department, ekta tu hoishile Watson Water and Sanitation Committee aru third party. Tai para koa tu hoishile department tu hoile khali supervise hi kuri ase ena koi ase. Aru village committee tu hoishile etu project implement kuri ase ena koi ase. Tahan nijor laga own te or contractors khan involve kurai na. Aru third party tu hoishile etu ekta independent party ase ena koi ase. Kun khan para tahan ahibo aru etu kam laga opor te sob sai na Ministry of Jal Shakti lote report pathai na koi ase. Etu allegations laga ki poor quality pipes use kuri ase koa, etu tai para clarify kuri ase ki etu JJM project te juntu etia tak te saman khan kinishe etu sob tu hoishile etu ISI certified khan ase na koi ase. Juntu tu hoishile inspection board para guidelines la hisab te approve kurishe etu ase na koi ase. Zhimomi para koa tu hoishile etu accusation tai laga officers khan laga against te laga tai la department la etu baseless ase. Aru tai pura confident ase na koi ase ki tai la department tu hoishile thik kam kuri ase koina. Etu department laga etu project implement kura te eku hath nai na koi ase. Tahan tu hoishile khali supervise kuri ase enika koi ase. Aru lagise koile technically assist kuri ase enika koi ase. Jinika guidelines te din ase etu hisab te. PHED department tu hoishile central para etu fund pabole bi pura etia baki ase ena koi ase. Etu te tahan fund karne rukhi ase ena koi ase. Paisa aha piche te tahan tu Watson committees khan ke tahan kun khan kam complete kurishe tahan ke dibole karne. Minister para aru koishe ki further clarify kurile karne etu allegations la opor te tai ekta inquiry commission banai ase koina. Juntu tu hoishile department laga principal secretary para head kurina banabo na koi ase. Kun para etu laga opor te pura report ekta banai na state government ke dibo enika koi ase. Southern Angami Youth Organization khan para hoishile tahan laga 15 day ultimatum expire hua piche te etia National Highway 2 Kohima Mao rasta te restriction lagai dishe na koi ase. Kila restriction koishile tinta axle opor la dangor gari khan tu hoishile etu rasta te jabo nadibo na koi ase. Etu ja kali sham Sunday laga 5 PM para shuru hoi jaise na koi ase. Tahan la etu ultimatum tu hoishile Nagaland government ke or Nagaland Deputy Chief Minister T R Zeliang ke October 4 laga din te din te thaishe. Etu rasta tu hoishile jaldi banai dia nai koishile tahan gari khan jabo nadibo na. Etu laga opor te rasta te eku improvement nadekha karne tahan etu step luishe enika koi ase. Etia government la side para certain action loa tu dikhishe. Hoile bi tahan la expectation la hisab te nohoi aru etu satisfied nohoi koina tahan para etu bandh tu lagai ase. Etia tahan para koa tu hoishile, tahan la demand tu hoishile, etu jaldi repair kuribi, renovate kuribi aru upgrade kuribi na koi ase, with proper drainage. Tahan para jani ase etu laga opor te tenders khan float kurina ase. Aru etu rasta tu hoishile November para tu shuru hoi jabo bana laga. Hoile bi tahan la agitation rukhabo koishile, tahan para NHIDCL nohole concerned authority para emergency maintenance kam shuru kurile na koi ase. Enika hoile tahan etu la opor te kotha kuribo na koi ase. Etia karne tu hoishile rasta la condition bishi bia ase aru tahan tu hoishile tinta axle tyre laga gari khan tu jabo nadibo na koi ase, ghushibole nadibo na koi ase. Kile koile etu tu hoishile truck drivers khan la safety karne tahan para etu step loi ase na koi ase. Etia la current condition rasta tu hoishile eman bia ase ki ki gari bi jaile etu bishi khatra ase na koi ase. Tahan para khali tinta axle tyre la gari jabo dia tu hoishile etu Hornbill Festival laga purpose karne aha ni jabo dibo na koi ase. Aru kunba jodi par kuribole ase koile Manipur side para ala hobi, tare side jala hobi, khali kurina jabo pare, nohole khali kurina ahibo pare na koi ase. Tinta jaga te check points rakhina ase hoishe, Phesama Old Check Gate, Khuzama aru Viswema te. Tahan para koa tu hoishile, etia rasta bia hoina thaka karne, etu 15 days laga ultimatum period te hi satta gari accident hoishe na koi ase. Aru etu karne NHIDCL ke responsible tharai ase. Etu logote Ministry of Road Transport and Highways aru contractors khan bi responsible tharai ase. Tahan para koi ase ki PWD department tu hoishile public la voice tu hoishile age loi jabole na koi ase. Etu tu hoishile state government para central government lote etu problem khan tu hoishile janai dibo lage na koi ase. Etu te tahan para koa tu hoishile, etu rasta tu hoishile first tu four lane highway rasta banabo thaishe. Hoilebi piche te etu two lane rasta te downgrade kurishe. technical reasons karne. Aru etia tu hoishile etu para bi aru downgrade kurina etu rasta banabo laga, etu maintain kuri rakhibo laga condition te rakhi dise koi ase. Juntu te rasta la condition tu bishi bia hoi jaise na koi ase. Aru enika pani giri thaka para weather condition para rasta tu aru etia tu pliable bi nohoi jaise koi ase. Etu SIO la president para etu high time hoise koi ase, etu rasta tu banabole karne, notun bridges khan banabole karne, culverts khan aru drainage khan, kile koile tat la bridges khan tu hoishile 80 years opor purana hoi jaise enika koi ase. Supreme Court te etia child marriage te taila opor te case chuli thaka time te tahan etu manibole ekdam ready nai na koi ase ki India te kunba states te, Nagaland milai na aru Union Territories te child marriage tu hoishile hui dekha nai koina. Etu tu hoishile tahan para etia child marriage tu hoishile etu sob para ekta evil ase koina etu la against te pura India te center, states aru authorities khan ke koi dina ase. Prohibition of Child Marriage Act 2006 tu hoishile etu strictly implement kurile karne, etu la objectives khan tu hoishile achieve kurile karne, etu tu hoishile kun bi shadi hua tu hoishile child marriage nohobo lage koina. Etu la opor te sunwai chuli thaka time te court la judges khan tu hoishile etu manibole ekdam tayar thaka nai koi ase ki kunba states aru Union Territories te last 3 years te ekta bi child marriage report hua nai koina. Etu tu hoishile child marriage koa tu hoishile moikhan India te mota manu hoishile 21 years niche shadi kura, aru maiki manu hoishile 18 years niche shadi kura. Etu te tahan duijon bi enika shadi kura, nohoishile bi ekjon hoile bi enika age criteria napunchina shadi kurisile, etu child marriage koi thake. Aru child marriage tu hoishile ekta social evil ase, etu ekta criminal offence ase India te. Aru kanun la hisab te etu sajai bi pai thake. Etu last 3 saal para India te ekta bi report hua nai, kunba states aru Union Territories te tahan ekdam biswas kuri napara ase na koi ase. Etu te Society for Enlightenment and Voluntary Action khan para ekta NGO organization para court la age te petition file kuri dise. Juntu te tahan para koise ki India te child marriage la opor te ki bi report aise, hoile bi actual te bishi ase enika koina tahan para koise. Petitioners khan para Supreme Court lote guidelines karne bi tahan para etu case file kurina thaise. Juntu te court lote report aha time te etu hoishile National Family Health Survey 2019-2021 report te maiki manu khan hoishile 23.3%, mota manu khan hoishile 17.7%. Tahan maiki manu khan 20 to 24 years age group laga, aru mota khan hoishile 25 to 29 years age group laga. Enika tahan iman percentage of manu khan hoishile under age shadi hoishe na tahan confirm kurishe koi ase. Enika kunba states khan including Nagaland child marriage hua nai koa tu tahan ekdam etu court tu etu ekta chinta la kotha ase na koi ase koishe. Etu tu ki ki states aru Union Territories ase koile Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim aru Union Territories hoishile Andaman and Nicobar Islands aru Puducherry ase enika koi ase. Etu Nagaland la case tu hoishile official records la hisab te last 3 saal te ekta bi child marriage hoi dikha nai na koi ase. Hoile bi ground la reality tu hoishile sob manu jane enika koi ase. Etia bi bishi enika cases khan ase koi ase. Juntu jate either mota or maiki under age hobo pare or both bi under age hoine bi shadi hoi thaki ase enika koi ase. To yate NFHS 2019-2022 tahan la ekta data, tahan la ekta survey kura te koi ase ki moikhan Nagaland te 20 to 24 years laga manu khan, maiki manu khan 5.6% tu hoishile under age thakina shadi hoishe na koi ase. Juntu te bosti area la maiki khan he bishi bhag etu enika jaldi shadi kuri dikhi na koi ase, town la chukri khan lo compare kurishile. Mota manu te hoishile tu 25 to 29 years age group laga 5% manu khan under age shadi hoishe na koi ase. Aru mota khan te tu hoishile ulta, etu rural area, bosti area para tu hoishile town area la manu khan he bishi jaldi under age thakina shadi hoishe enika koi ase. To maiki aru mota te moikhan Nagaland te hoishile opposite dikhi ase. Tahan koa la hisab te Nagaland te etu survey loa time te 15 to 19 years age group thaka etu laga survey loa la time te 3.8% maiki manu khan tu hoishile either bacha paina thakishe nohole pregnant thakishe enika koi ase. Etia Supreme Court la side pra etu child marriage khotom kurile karne ki guidelines di ase, etu short te sai lo, apni khan pura detail sawole screen pause kuri sai libi. Ekta tu hoishile legal enforcement karne koi ase, etu piche judicial measures lobole karne koi ase, community involvement kurabole koi ase, awareness campaigns cholabole koi ase, training, capacity building lobole karne koi ase, dibole karne koi ase, education and social support karne koi ase, monitor kuribole aru accountability rakhibo lage na koi ase, technology driven initiatives khan initiate kuribole karne koi ase. Etu la opor last te funding aru resources karne tahan pra guidelines di ase. Manipur la Jiribam district te within 13 hours aru ekta jhamela ulai dishey na koi ase. Etu tu hoishile tahan la Samarghat koa village Jiribam district te Sunday laga adha rati koina kobo pare. Etu tu hoishile ekdam early morning te kunba group of armed miscreants khan pra aina rubber farmhouse cholai dishey na koi ase. Etu tu hoishile phujur 12:20 AM nishina te atta member armed group manu khan koi ase. Kun khan tu hoishile Hamar dialect kotha kuri thakishey na koi ase. Tahan pra cholai dia tu hoishile etu ekta Meitei manu laga etu farmhouse ase koi ase. Juntu te tate laga migrant workers khan thaka duita room etu cholai dishey eneka koi ase. Etu manu khan kintu kut dukh puncha nai hoilebi eneka tahan ke bahar ulabo dina etu pura ghor tu cholai dishey eneka koi ase. Report ahi thaka la hisab te etu Samarghat village area te miscreants khan pra enika ghor khan cholai dia tu hoishile etu second time dikhi enika koi ase. Manipur police khan pra koi ase ki Manipur te last 1 year te 16 militants khan ke tahan pra morai dishe na. Etu tu hoishile tahan pra koi ase ki Manipur te last ek saal te militant activity tu hoishile bishi komti hui dikhi na koi ase. Etu tahan pra joint operations central security forces khan la loa te 16 militants khan ke last ek saal te neutralize kuri na koi ase. Tahan pra etu data tu hoishile tahan 133rd Raising Day Manipur Police la commemorate kurna etu time te tahan pra etu data janai dishe. Etu la opor te aru baki khan koina ase, tahan pra ki kurishe etu la opor te interest hoishile apni screen pause kuri sai lobo pare. Sikkim pra ki khobor ahi ase etu hunishile ekdam asurit kuribo. Etu hoishile Sikkim te last 12 years pra ekta manu, ekta patient, tai laga pet te surgical scissor thakina dukh pai ahi ase enika koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki etu negligence tu hoishile STNM Hospital Sikkim te tha tate hoishe enika koi ase. Juntu te October 8, 2024 la din te ekta surgical scissor juntu pet bhitor te ase etu remove kurile ekta surgery, bishi dangor surgery hoishe enika koi ase. Etu surgical equipment tu hoishile etu manu la pet te last 12 saal pra thakishe na koi ase. Etia 2012 te etu Old STNM Hospital te ekta appendix la operation hoishe na koi ase. Juntu piche te etu patient tu hoishile bishi pet te bikhai thake ena na bishi dukh pai ahi thakishe koi ase iman saal pra. Etu te bishi bar medical te jaina dekhaishe, hoilebi tai ki karne bikhai ase etu tu hoishile kitia bi janibo para nai na koi ase. Etu mystery tu hoishile etu bar discover kurishe na koi ase. Kitia tai laga etu pura pet la gao la scanning kurishe etu time te. Juntu te etu surgical scissors tai laga pet bhitor te last 12 years age te operation kura etu thakina paishe koi ase. Etu te sob alarm hoi jai na etu laga opor te tahan etu ulabole karne ekta bishi dangor enika major surgery kurishe koi ase. Juntu piche te etia etu foreign object tu hoishile tai la pet pra ulai luishe na koi ase aru patient tu hoishile aste aste recover hoi ase enika koi ase. Hoilebi kitia etu la khobor pura manu lo janishe. Pura Sikkim te etu la opor te bishi widespread outrage hoi dikhi koi ase. Manu khan gussa hoi dikhi na koi ase. Aru authorities khan la opor te etu la opor te ekdam thorough investigation kurile karne koi ase. Ki kinika ekta enika surgery, ekta operation kura time te iman careless hobo pare or careless hobo lage. Etu laga opor te ki measures lobo, kina kurna age para ena nohobo, etu laga opor te bishi corrections kuribole karne tahan pra voice uthai ase enika koi ase. Etia etu la opor te pura investigation chuli ase ena koi ase aru hope kuri ase ki strict measures khan etu saina age te government pra lobo ena. Etu khobor hoishile ekdam hushiar kuribole karne janai di ase. Ekta fake notice bishi circulate hoi ase enika koi ase. Etu hoishile manu khan pra apni khan la last month laga light bill tera nai koishile. Apni khan la light tu hoishile kati jabole ase na. Etu karne etu number te call kurna immediately etu terai lui enika koi thaki ase. Apni khan koi dibo etu juntu letter ase etu hoishile misa ase ena koi ase. Etu te naphasibole karne koi ase. Organic saman chaina ki bi khabi sob te dawai ase enika koi thake. Aru etu hoishile bishi bhag hosa bi ase. Hoilebi yate ki koi thake koile ki bi khabi limit te khabi koina koi thake. Limit apor khaisile etu gao karne bhal nai koina koi thake. Etia yate experts khan pra, dietitian khan pra, ramen, juntu hoishile Nagaland bishi popular ase, etu ekta noodles, juntu ajikali alag alag varieties la ulai thake. Juntu te kha la videos khan bishi banai na ase, banai ase, aru moi bi ek din tu time paile banabo bhabi thaishe, etu sob chop out kurishe. Etu pra manu la gao ke kina effect kure koile, etu laga opor te tahan pra koi ase ki etu saman tu hoishile alag alag variety la thake. Etu te sufficient nutrients nai ena koi ase experts khan pra. Etu laga opor te etu kha piche te manu khan tu hoishile lack of energy feel kure. Ekdam alsi laga enika banai de koi ase. Etu piche te apni la immunity komjor kure ena koi ase. Aru lamba time enika khai thaisile dusra health problems khan bi etu pra ulabo enika koi ase. Etu ekta apni khan ke janai di ase. India te joa hafta te 70 apor flights te bomb ase enika koina dhamki anai na thaishe. Juntu karne bishi flights khan bi cancel kurina thaishe. Etia khobor ahi ase ki 20 October la din te 20 aro flights te bomb ase koina enika dhamki dishe koi ase. Juntu pra bishi airlines khan tu flights khan tu hoishile cancel kuri dishe na koi ase. Etia enika dhamki khan bishi ahi thaka karne, etia concerned authorities khan pra etu laga opor ekta emergency security checks pura India te initiate kurishe na koi ase. To next time apni khan etia flight on board kuribole jai ase, extra checking dikhi ase koile surprise nohobole karne janai di ase. Etu khobor tu hoishile ekta bishi hashi unjala ase, aru jodi khushi paisile like maribole napahoribi. Bishnoi gang la members khan ke etia police khan pra bishi bisari thaki ase, especially Mumbai police khan pra. Etu tu hoishile Salman Khan ke dhamki dia karne, etu laga opor te Salman Khan la ghor bahar te enika banduk mara karne ekta tate gang member Sukha koina ekjon mota ase koi ase. Kun manu ke Mumbai police khan pra dhuribole karne ekta maiki ke tai ke etu mission te lagaishe koi ase. Etu maiki pra etu mota ke 3 mahina age te first ekbar contact kurishe koi ase. Etu piche te tai olop in touch thakina etu bar Panipat Hotel koa tate mathishe koi ase. Etu mota tu hoishile tai ke log pabole aha time te police khan para arrest kurishe ena koi ase. Etiya etu pura case tu kene hoishe koile eman easy tu thanai na koi ase. Etu manu tu hoishile Salman Khan la ghor la bahar te tai shoot kura la incident te tai ke bisari thakishe na koi ase, wanted thakishe na koi ase. Etu maiki kunba tai ke 3 mahina age para contact kurishe. Etu maiki para tai ke koishe koi ase ki moi etiya Panipat hotel te ase, moi drunk ase, aro etiya ahibi, eneka koishe koi ase. Apni ahishe koile ji hoile bi labh hobo, eneka tai ke koishe koi ase. Indirectly eneka tai bishi kotha koi dishe koi ase. Juntu para etu mota tu hoishile over excited hoina tai etu hotel ja time te Mumbai police khan tu hoishile tai ke ek bare dhuri loishe eneka koi ase. Supreme Court la ekta judge para etu picture click kurina share kurishe koi ase. Juntu hoishile etiya bishi viral hoi thaki ase. Ki karne koishile etu picture te jun maiki dikhi ase, etu maiki tu hoishile etu tai la piche te thaka ghor te thake koi ase. Hoile bi India te enika kanun ase, juntu te bishi bhag bosti khan te maiki manu khan ketia tahan la menstruation cycle hoi, etu time te etu maiki manu khan hoishile ghor te ghusibo na de ena koi ase. Ena kurina 5 din nishina karne tahan etu bosti la bahar te enika ekta shift banai dina, ekta tent banai dina, enika thakibo de koi ase. To 5 din karne tai ghor te ghushibole bi allowed nai na koi ase. To enika laga living condition mohan India te etiya bi manu khan thaki kena, mohan la India te enika bi jaga ase koina, tai para etu laga opor te awareness phelabo lage. Manu khan tu hoishile etu jaga te punchibo lage koina, tai para etu photo click kurina share kuri ase. Jammu and Kashmir laga Ganderbal district te Gaganjeer koa jaga te ekta construction site te kita terrorist khan para open fire kuri dishe. Ekta doctor aru pasta labourers khan ke on the spot morai dishe na koi ase. Etiya etu ki karne kurishe etu tu hoishile janibo para nai na koi ase, hoile bi etu te bishi manu jokhom bi hoishe eneka report ahi ase. Baki dunia la khobor koishile Israel para Gaza te Hamas khan la opor te attack kuri ase koina aru ekta air strike kuri dia te 73 manu morai dishe na koi ase. Etu air strike tu hoishile report ahi thaka hisab te ghor khan te multi story residential building, public khan thaka la property or public khan thaka jaga te phutaishe eneka koi ase. Etiya etu war tu hoishile ekta genocide ase, etu ekta ethnic cleansing ase eneka Hamas khan la side para koi thaki ase. Etiya Israel la side para tu hoishile etu bi koi ase ki Hamas laga chief tu hoile mohan eliminate kurishe, khotom kurishe. Hoile mohan la mission tu hoishile etiya bi khotom hua nai na koi ase. Aru Hezbollah khan lote hoishile khobor ahi ase Beirut te Hezbollah laga intelligence headquarter command center koina etu jakali Sunday din te strike kuri phutai dishe na koi ase. Tahan para koa tu hoishile etu underground weapon facility bi Hezbollah khan la tahan para target kurina phuta la ase na koi ase. Etu te khobor ahi thaka la hisab te tate witnesses khan para koi ase ki etu attack kura age te tate public khan ke neighborhood te thaka manu khan ke koishe koi ase, kumti para tahan la ghor chari na 500 meters dur jabole karne, etu hoishile adha kilometer dur jabole karne, etu te tahan strike kurle ase koina. Etu bishi te tahan na koa bishi te bi tahan etu jaga ekla nohoi na dusra jaga tahan kuntu jaga te polaishe etu jaga te bi strike kurishe eneka witnesses khan para koi thaki ase. Etiya Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu laga ghor laga opor te drone launch kura piche te etiya Iran para Israel ke dhamki di thaki ase. Etu hoishile koi ase ki mohan Iran tu hoishile peace te khara ase. Hoile bi jodi majbur hoi jaishile mohan tu hoishile ki scenario te bi ready ase eneka koi ase. Etu hoishile tahan etu war tu hoishile spread hobo dibo mon nai. Tahan tu hoishile peace lage. Hoile bi jodi situation bia hoishile mohan tu hoishile ready ase eneka Israel ke dhamki di ase. Russia Ukraine war bi aro aste aste dangor hoi thala dikhi ase. Etu tu hoishile Russia la side pra ekta missile attack kura Ukraine laga city Kryvyi Rih koa jaga te 17 manu khan ke jokhom kuri dishina koi ase. Etu piche te Ukraine pra bi 110 drones Russia khan pra koa la hisab te Russia la opor te launch kuri dishina koi ase. Chundiri Russia la air defense system pra 100 opor te etu Ukraine la drones khan tu hoishile hawa te hi mari phutai dishina koi ase. Etu tahan pra koa tu hoishile Russia la Kursk region te Ukraine pra etu attack kurishina koi ase. Etu te etu overnight te etu drones khan tu hoishile tahan pra hawa te phutai dishina koi ase. Hoile bi etu drone attack te charta Russia laga firefighters khan jokhom hoishe eneka koi ase. South Korea pra enika bar bar claim kuri ahi thaka piche te ki North Korea la soldiers khan Russia te Ukraine lote war khilibole karne pathai ase koina. Etu te etia Ukraine la side pra ekta video share kuri ase. Chundru hoishile online te bishi viral hoi ase. Etu hoishile North Korea la soldiers khan ase na koi ase. Kun khan tu hoishile Russia te training lui thaki ase na koi ase. Aru Russia laga uniforms khan tahan ke di ase na koi ase. Etu manu khan tu hoishile Ukraine te jaina enika war khilibole karne tahan ke prepare kuri ase na koi ase. Etu video te etia Ukraine pra koi ase ki tahan laga Russia Ukraine war te ekta notun chapter khulishe koina. Etu tu hoishile dusra country bi etu te ghusi ahishe koina. Etia report la hisab te North Korea pra kumti pra 1500 soldiers, 1500 tahan la fauj etu Russia Ukraine war te Russia ke support kuribole karne pathaishe enika koi ase. Aji la last te T20 World Cup maiki manu la khili thaka te New Zealand tu hoishile first time karne history te tahan world champions hoishe na koi ase. Etu khobor te aru ekta emotional kotha tu hoishile New Zealand mota la team tu hoishile hodai pra tahan World Cup khili ahi thaki ase, hoile bi mota la te kitia bi tahan final jita nai. Hodai koshish kore, hoilebi tahan hari jai thake, luck bishi bia ase. Hoilebi first time karne maiki team enika final punchi na khela time te tahan South Africa ke 32 runs pra harai dina maiki manu khan tu mota khan pra age world champions hoi jaise enika koi ase. Etu re mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next quarantine update lo de aro log kuribo.